Ca seu Barore Corda. Naschidu su treighi làmparas millenoighentosbintises. E deo seu unu pagu mannitu ca tengio norantaduos annos, m'est unu pagu pesante, ca sa 'etzesa cantu est bella est lègia puru. Deo fio de una familia, fiaus chimbe figios, deo, Antoni, Rosina, Giuanna e Lughia. E babbu si naiat Pretinu Corda. Unu un'omine pitiu però fiat argillu, fiat una brava pessone, no est ca mi fiat babbu però ddu podet narrer totu su totu sa 'idda. Sigomente como ti nau unu contu, fiat un'omine puntillosu, daghi at tentu su primu figiu, babbu, dd'est mortu su giuo, unu 'oe Issu sigomente torraus a capu fiat puntillosu, pigat sos peis naiat sa sarda e at emigrau, at emigrau in America e in Argentina, inie est abarrau tres annos e daghi est beniu non solu at comporau su giuo, ma at comporau cungiaus babbu e poi sigomente Fiat in Argentina e at biu arau de ferru e fiat in bidda su primu chi at batiu s'arau 'e ferru fiat babbu. Cali annu fiat, si dd'arregodat? Eh no, no fio, deo deo no fio naschiu, e ap'a esser naschiu su primu figiu, certu, ma fio pitiu. E dd'at mortu appena s'est cojuau babbu. E così tira aus semus andaus ainnanti. Babbu tando est torrau a bidda, at fatu s'agricoltore e nosu, jeo e Antoni, faiaus sos leargios a marrone, iscagiaiaus sa terra. Però sos tempos s'agricoltore in custas partes est tropu poberu ca teneus terra non bona meda collinosa, si si triballaiat però sa vida 'ende dd'aus 'ogada semper e non s'aus fatu fines, non seus abarraus mancu mancu preugosos. Aus fatu. Si su babbu de fusteti at comprau cungiaus candu est torrau de s'America, innui, is nominis de is terras, si nd'arregodat? E su pranu 'e sas frucas iat pigau e como non mi nd'ammento totu sos cungiados chi at pigau babbu, non mi nd'ammento bene. Non tochis sos fògios ba'. E comunque non si dd'aus cavada, tando dopo dopo chi aus triballau cun babbu, onniunu at pigau su filu suu, Antoni est cojuau, deu mi seu cojuau prima 'e Antoni, dopo cojuau deu mi seu 'iau a su cummerciu. In cali annu s'est cojuau? Su chimbantatres. Su chimbantatres, su chimbantabator est naschiu su primu figiu. Tando, duncas, mi seu 'iau a su cummerciu, apo apertu innanti su bar e poi mi seu 'iau a su cummerciu, faio linna, legna d'ardari, ortigu e 'ingias e unu bar in domo e unu pastore cun erbeghes, faio chimbe atividades, deo mi seu moviu ma Deo non mi seu arrichiu, ca a arrichire tocat a furare, da chi unu triballat onestamente non s'arrichit. Signor Corda, sa sa scola dd'at fata? Dd'apo fata, apo fatu sa cuinta elementare, ca cuss'ora su minimu fiat sa cuinta, però sa cuinta tando fiat bella, poita iscriiaus sos montes de Italia, iscriiaus sos frumenes e medas cosas iscriiaus, poita mi nd'ammento ancora de sos montes, Monte Bianco, Monte Rosa, Monviso e Moncenisio. E così, e allora, però fiaus ballillas, a cuss'ora che fiat su fasciu, e fiaus ballillas, fiaus ballillas e sa cosa fiat unu pagheddu posta unu pagheddu ne bene ne male, e tando sa da chi fiaus ballilla, fiaus in iscola, fiant sa s'Italia fiat in guerra, mi nd'ammento, in guerra in Africa, mi nd'ammento ca 'onnia avanzada chi faiant teniat sa sa maistra teniat sa carta 'e s'Africa, poniat una bandierina, sos avanzamentos chi fiaus e e ddu iat unu bellu radiu, custa radiu si naiat radio rurale a cuss'ora. E ita trasmitiat? E trasmitiat totu sas novas necessarias de de cussu finas sos avanzamentos chi comente avanzaiant sas trupas in Africa e totu. Ma marciaiais su 'ominigu, su sabadu? Marciaiaus, si, a cuss'ora marciaiaus, fiaus ballillas, fiaus, pariaus sordaus, ita ancora no apo biu deu, non parit beru. E però cantu fiat malu fiat bellu puru, fiaus ordinaus e e severidade che nd'iat prus de como, ca si si faiat a intendi Mussolini, ca su s'oziosu s'oziosu ddu poniat, che ddi seriat finas, sos oziosos chi fiant in sas murallas iscocende a sos aterus Mussolini E su ratzionamentu si nd'arregodat in tempus de guerra? Su ratzionamentu Sa cosa 'e papai si podiat ratzionada o? Deo deo po ti narrer sa beridade calaia crabone a Campidanu A sos degheset'annos, lu nau? Si si. A sos degheset'annos calaio crabone a Campidanu a giuo 'e carru. Sas istradas fiant biancas, isfaltu no che nd'iat, fiant ingiarradas. E custu crabone ddu 'endiaus in Oristanis, in Solanas, S'Arremediu, Nurachi, totu su su crabone ddu faiat unu tipu, fiat prammeria 'e Montes, e deo carraio, deo carraio, poi a furia 'e fare calaiaus crabone e nde pigaio unu carru 'e canciofa, su chi apo degollau deo Ma seu cuntentu. Ma sa canciofa dda bendiat? Dda bendiaus, dda bendiaus. Dda bendiaus e tando però fiant tempos unu pagu criticos, ca ti iscurtzaiant, ti cheriant finas su jugola. E portiaus, prammeri, portiaus una rigordella, sempri. E in tempus de guerra. Dda cuaiaus in su paracu ca proiat. E su paracu dd'acapiaiaus a sas zerdas. Ma arratza 'e tempos como. Segundu chi est narat, ma ses faulàrgiu. Po si difendi. Po si difendi fiaus prontos, preparaus. E sos tempos fiant cussos, però deo portio unu bellu carru e bellu juo, deo fio picioccu 'e degheset'annos, fio prenu 'e salure, paria unu dimoniu. Fuat de su babbu de fusteti su ju? Si, su babbu, babbu miu. Est capitau de de essi carradore chitzo, deo non fio mancu imparau, però apo imparau, ca babbu est diventau invalidu E andau a 'atire su juo a mengianu chitzo, ch'est calau in unu gofu, in su monte. Innui? In unu cungiau nostru, in s'Arenazzu si narat. E issu cun su molente, oddio, issu che dd'at cravau su seddazzu in imbinas. S'at fatu unu tumore 'e sambene e partiu deretu a ispidale a Casteddu po dd'operai, su tumore fiat idrocelia si naiat. E beniat, e fiat tempus de guerra eh, como infati est sutzediu goi, daghi babbu fiat sa duas dies operau e beniat s'incursione a Casteddu. E su mere, su capu 'e is ispidales at nau, si salvi a chi si può, ca fiant risolutos e tando che totu fiant. Mama s'at pigau sa corriera e nd'est a Oristanis. Sucedit una incursione in Oristanis e si che bessia a Silì po ibetai sa carriera, sa corriera. Sa corriera fiat carriga, si ch'atacat a s'iscala mama e ddi segat su bratzu e nd'enit a domo cun su bratzu segau. Babbu, dopo andare a mama, Semper timendo sas incursiones, ca ant nau a si salvai a chi si podiat, nd'est beniu cun sa manu in imbinas po sa ferta no, e at fatu paris babbu de Abbasanta e mama de Oristanis, in totu una dì ndi funt benius, ma est unu miraculu ca arratza 'e tempus. E fusteti no at fatu su sordau? Tando est diventau, babbu est diventau invalidu. Si. Datu ca fiat invalidu m'at fatu s'isonero po no andai a militare, ecco ite est capitau. E s'arredine de su juo dd'apo pigada jeo, chi no fio mancu imparau jeo, poite fiaus arando, andabo a arai cun Minneddu Carta, su leardu su chi marraiat e no fio bonu jeo a cambiare sas orbaras, totu su mengianu pranghendo fia, fino a cando che seo giau a cambiare, apo ismontau, torrau a cambiare fino a cando che seo risurtau de montare sas orbaras e totu a postu. Infatti ddi naio a su chi portio marrando, apo nau, ma no abiat babbu cambiando sas orbaras calicuna 'orta, oh jeo Barore no non mi nd'ammento custu, mi seu arrangià a sa sola. Tando po cussu jeo tando 'eniant a domo, babbu fiat unu grandu carradore, abituau de babbu, cheriant a mimmi, chi babbu ddis naiat, ma Est unu piciocheddu, seu naendoddu tui a ti mandai, caminaiant. E mi, o tiu Pretinu, mi ddu mandai cussu piciocheddu, ma seu naendoddu tui est piciocheddu, comenti ti mandu a Sarbarore a carrai? At nau, a Sarbarore dd'apu chistionai jeo, tiu Pretinu, gei ddoi pentzo jeo, ca seu giai de acordu cun Sarbarore. Deu dd'iscrieus totu e seu andau sa dì che dd'aus calau su craboni a Campidanu. Ascurtit, sa linna po fai su craboni, innui dda segaiais? Sa linna po su craboni est sas radices de de sa de s'elica iscopaia Nosu ddi neus frongia, ma in italianu est elica iscopaia. Cussa est po fai su crabone, atera linna po su po su ferreri no che nd'at, cussa ebbia est. Innui? Inue, inue dda faiais? In su monte. In cale zona? Innui, sa zona, comenti si zerriat, si nd'arregordat? Est, at essi unu fogu mannu s'annu de sa cioa de s'arte Ortueri che finia in s'arte Nughedu, ch'at leau totu sas tancas de ortigu e sas tancas de ortigu ddas apo segadas jeo a linna cun operajos, sa tanca fiant de sos Lois e funt dd'apo segada jeo, fiaus degh'annos segando linna Abruxada. Abruxada, cun deghe bindighi operajos, mi, non s'ischertzaian. Ma si est unu miraculu. A cominciaiaus de sa cioa fina a Pranu 'e Pira, totu a pinnigu a pinnigu. Sas tancas de s'Angelu de sos Lois, sas tancas tanca de Lordei, totu Totu a pinnigu, totu a pinnigu. Nosu fiaus solu ca de sa linna no errichint, de segai linna, ca est una una merce pobera. Sa metade nde cheret su mere e sa metade nde depet pagare sas ispesas e non t'abarrat nudda, poi a cuss'ora non cheriant mancu iscorzetta e ne e ne ortigu, ddu teniant totu fuliau in su monte, non nde cheriat nisciunu.